Atwai ma mota sya bodaboda kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmanenga mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩu Mwengi Mutuse masaa aandĩkĩthye livoti na maovisa ma ĩsalũ DCI kumana na ndeto ila ũnaneenie kyumwanĩ kĩvĩtu kana ena maũvoo na ũmanyi wa onthe ala methĩĩtwe mayĩkũnĩa na syĩko sya ũng'ei wa mota sya bodaboda vala aingĩ moo maminĩte kwasya mathayũ na mota syoo kũng'ewa. Maineena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya kĩla kĩkonetye ũtongoi wa bodaboda sokonĩ wa Emali kĩlio mbungenĩ kĩĩ, atũi aa nĩmatũla mũtĩ Mutuse kumana na kĩla meũweta ta ũtethĩĩtwe na wendi wa kwenda kũmatethya kũmina syĩko ii ila syĩkathĩĩte na mũno mũno sokonĩ sya Kibwezi, Makĩndũ na Emali. Ken. Ũũ nĩw'o ũneeni wa mũmbunge ũsu Mwengi Mutuse Wakatano wa kyumwa kĩvĩtu kavindanĩ kala ũnakomanĩte na ene nthĩ kwa ũmbano wa kĩmaendeeo wodinĩ ya Kiboko vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, vala ũnaumbũlile wandanĩ na maũvoo kũkonya andũ ala methĩĩtwe maitekany'a atwai ma bodaboda kũmoaa na kũya mota syoo ila iwetekana ta itesawa nthĩ mũtũi ya Tanzania. Kũu mũmatavĩte tũkwĩka ata? Ĩ, nũndũ ve anake maitũ mũu makwatie ũkwatwa kũu na nĩ ing'ei sya tũmota, makoawa. Na mwĩw'a atĩ nĩ andũ ma Tanzania Loitoktok. No tweka uchunguzi, tunajua patron. Tunawajua. Waambiwa tunawajua. Na nĩ mũyumbe wa Kibwezi, nĩngwĩsa ũweta. Nĩwete kana ndikawete? Ĩĩ, vai twĩsa ĩtĩkĩla mĩkola ĩtongoesye Kibwezi kĩĩ. Kyaumie kũla kwĩ Kaloki, profesa. Kyoka kũla kwĩ Mũsimba, ndakĩtalĩ, mũndũ ma kanisa, twasũvĩa Kibwezi. Yu kĩ kũla kwĩ Mwengi, kyauma kũla kwĩ Mwengi kĩkathi kwa mũndũ ũnengete andũ. Nĩketĩkĩla mũkola ũtongoesye Kibwezi. Mũndũ ũkũka na andũ ndakatongosye Kibwezi. Nĩmakamba ũkola ngatetheesya mũndũ ũngĩ. Kana ti w'o ĩndĩ? Ĩ, na nĩna syĩndũ sya ũtetheesya mũndũ akosa kĩvĩla. Nĩ kumana na ũneeni ũsu vala amemba aa ma bodaboda kĩlio mbungenĩ kĩu mamwenda Mwengi Mutuse kũandĩkĩthya maũvoo asu na maovisa ma ĩsalũ ma DCI nzikayonĩ sya kũmantha ũsũngĩo wa kũtoa kũkonya kĩlĩngĩsĩ kĩĩ. Na nĩnda demand awete naũ ndĩmose kana ose we mwene nũndũ asyaa nĩ wakili. Atwae station. Nũndũ ndetũngaa nĩ mũtetei wa mbaĩ. Ĩĩ, yu ose andũ asu atwae station. Kana atwae kwa DCI o machunguzwe nesa. Ithyĩ ta bodaboda, nĩ ta mwasyo ta family. Twosa mota syonthe sya kuma paaya Mombasa Road corridor. Tĩmũtwaĩa syo paaya nũndũ tĩĩsa ũthũkũma. Tĩsĩ nesa kana andũ maitũ. O ĩndĩ nũnje stage. Ai ve mũndũ ũkĩte kũwa. Hapana, hatuwezi taka. Nĩwaekie ũtetea mbaĩ. Nithyĩ yu tũtiĩtwe tũitetea mbaĩ ĩno ya Mũkamba, lakini nĩwe ũkwosa mũsala. Na bodaboda mũkesa ũkyoka neti na bodaboda power. Power! Twĩtetea mbaĩ ĩno na twĩmĩkua tũmĩnũkye mũsyĩ kwoo, na noyo twĩva. Kũvikĩa vau, mainyiva atwai ma bodaboda 10 sokonĩ sya Kibwezi, Makĩndũ na Emali nthĩnĩ wa mwaka ũmwe ũminĩte kũvĩtũka nĩmaminĩte kũawa na mota syoo kũywa. Ĩndĩ ũsũngĩo wa kĩĩ ndwaaĩsa ũkwatĩkana, atwai aa ma bodaboda mayonany'a mũĩkĩĩo Mutuse nũkũtetheesya kũkwata ũsũngĩo ũũ wa kũtũa. Kwĩanana na ũneeni wa Mheshimiwa witũ Mwengi Mutuse, aisye nĩwĩsĩ ing'ei ila siũng'ea mota na ila itũaĩaa andũ maitũ, andũ mekwetw'e kĩsionĩ, andũ me na mĩsyĩ makatia syana syoo nini. Twenda masaa matathelete 24 atũtavye naaũ nĩ kana tũmanye ĩla mekũaa andũ maitũ na nũmesĩ na nũkilĩte nĩwe mũyumbe, twĩkwetye ũũ. Kwoou masaa nĩ 24 tũmanye ala makuĩte naaũ na moawa naaũ, atũnenge masyĩtwa. Ketha ndetũetea andũ, twĩlatĩlya kana mwĩasya ata? Nĩtwanengane masaa 24 kumana na ũneeni wa Mwengi wa Mutuse ũla nĩ mũmbunge wa vaa Kibwezi West. Nũnaisye kana ala matũaa na ala matũaa ta atia iveti sitũ ila tũtwaĩte, iveti sya bodaboda, iveti ila smart. Aisye nesa kana nĩwĩsĩ andũ ala matũaa. Yu twamũnenga masaa 24, atũtavye asu matũaa naaũ, asu matũng'eaa tũmota twitũ naaũ, after kũĩva mbesa mbingĩ mũno. Nũndũ ithyĩ nĩtũnoetwe, no tĩtwaa tũmota tũngĩ stage. Aĩ mũyumbe nĩwĩsĩ, na ndenda ũtũtavya naaũ, no ũtũtavye, eka ũtũkũlya tuseme ama tusiseme. Nditetea haki sya bodaboda, ndina wia, nũndũ nĩ mwana bodaboda, mũtwai wa wĩoo, na nĩĩsaa vau, na nĩvo tũnyusaa. Yu, na iveti sitũ nĩ smart, wanga vyũ, vyũ. Na nĩsũvĩaa. Nenda kwasya atĩ, Mheshimiwa Mwengi wa Mutuse nũnaisye nĩwĩsĩ ing'ei ila sing'eaa mota. Na ndeto isu ila ũnaiwe na andũ awete, nũnaleile aiweta. Tũendeea na ũmũlasimĩthya mũthenya kũthi kwa ũla ũngĩ awete. Kavindanĩ kau nĩmenda ũsesei kũlũlũmĩĩlw'a kĩlio mbungenĩ kĩu nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩĩka me wĩanĩ woo na ĩvindanĩ yĩla meũthũkũma ũtukũ. Twĩ na mĩsyĩ tũtonya ũtala ta vaa Emali, ĩmwe, ilĩ, itatũ, mũndũ waaisye mũũme, mũndũ waaisye mwana, mũndũ waaisye ĩthe, mũndũ waaisye mwĩsũkũũe, na etha mũndũ ta mheshimiwa nĩwĩsĩ andũ aa, atwony'e, aa nĩ andũ maĩle nĩ kũĩvwa, kana maĩlwe nĩ ũtũngwa, kana justice, kana ũw'o na haki nĩyaĩle kwĩanĩa mĩsyĩnĩ ĩno. Ũu mheshimiwa, twony'e ing'ei. Mũtongoi TV kuma Emali kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.